Dhar ambuwâ ojhân. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Torè, lanjut. Dhâddhi, perasaan orèng sè mabâdâ acara salameddhân nèka, pertama, bhunga, nomor dua, sossa. Au lil khitani, atau karena salameddhân nyonnat ana'. Iyâ, mon bapa'na kan la marè asonnat. Dhâddhi, pottrana ka'dinto asonnat, èsalameddhi enga' malem arè samangkèn. La, ka'dinto sè jelas perasaanna jhughân bâdâ duwâ'. Sè pertama, Pa' Sahar nèka bhunga karena la marè nyonnat pottrana alaikassalam nèka. Sè nomer duwâ', Pa' Sahar nèka sossa. Napa? Kobâtèr, malar moghâr è karèna konco' dhâr salameddhâ. Èngghi. Karena nèka bahaya. Nèka mon ta' salamet rè-karèna konco' nèka akan mendatangkan musibah besar. Karena sebagaimana yang kita tahu dan kita pahami bahwa perbuatan zina itu adalah salah satu perbuatan yang akan mendatangkan musibah besar, yang akan menyebabkan banyak kematian. "Wa ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul mautu." Dalam satu kaum itu tidak tampak perbuatan zina kecuali akan terang benderang menyebar banyak penyakit dan banyak musibah yang akan menyebabkan banyak kematian. Ka'dinto. Mangkana Pa' Sahar panèka nyalameddhin mangkèn pottra sè sonnat panèka ma'lè salamet dhâri perbuatan ka'dinto. Sedangkan mangkèn pergaulan bebas ka'dinto, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ampon sudah lebiyasa ampon. Kita ka'dinto bukan kita ini, hal ini bukan rahasia lagi, tapi sudah menjadi rahasia umum. Èngghi napa bhunten? Mandhâr salameddhâ. Banyak cara, seperti contoh, anak kita masih kecil, èpakon maosaghi surat Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatil qadar." Itu cè'pon èpasalamet dhâri perbuatan zina. Jhughân kita jangan pernah berhenti mendoakan anak-anak kita. Karena terus terang, Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhâng-kadhâng lep-tasalep. Mon arèsan nèka èwiridin, mon ana' ta' èwiridin. Kaulâ bân sampèyan nèka ketika punya cita-cita, kita pikiran, "Semoga tercapai cita-citanya." Tapi ketika mon ka'dinto urusanna ana', kaulâ bân sampèyan kadang-kadang arassa sangka sè adu'aaghi ana'. Padahal itu semua manfaat akan kembali kepada kita. Anak itu adalah aset kita, aset akhirat. Coba, kaulâ bân sampèyan nèka akan merasa ngennes ghu'-lagghu' bilâ kaulâ bân sampèyan ampon sobung omor, ternyata ana' kaulâ bân sampèyan pas ta' tao ngajhi Qur'an. Sella ta' tao ngajhi Qur'an, sossa. Pas guyonan nèng TikTok itu akan terjadi. Bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân entar ka kobhurrâ bapa' ibu. La ta' tao sè ngajhiyâ pas mokka' HP, nyettel MP3 Qur'an, pas èsettellaghi sorat Yasin, pas èsabâ' è attas kobhurrâ ibu. Pas ngoca', "Bu', saporana, kaulâ kèng ta' tao sè maca'a." Nèka la dhing-ngèdhingngaghi dhibi'. Dhâddhi ibu'en bânnè maca'aghi Qur'an, èpangèdhing HP, amonyè sorat Yasin. Sama seperti kita di rumah kita, MP3 Qur'an itu lebiyasa èsettèl. Ca'èpon, mènabi nèng è compo' kènto èmaosaghi Qur'an, ka'dinto ca'èpon akan bersinar. "Nawwiru buyutakum bitilawatil Qur'an," sinari rumah sekalian itu dengan membaca Al-Qur'an. Bukan kita yang membaca sekarang. HP sè maca. Pangoca', tèmbhâng dangdutan, Yai. Katèmbhâng DJ, Yai, kan ongo' anu Qur'an. Èngghi, kèng lebih bagus kita sendiri yang baca. Betul? Nah, anak-anak kita kadang mangkèn ka'dinto Ta' ètanya'aghi bi' ghulâ sampèyan, ongghâ ka langghâr napa bhunten? Mangkèn nèka sè ètanya'aghi bâdâ les napa bhunten? Bâdâ acara ekstrakurikuler napa bhunten? Sanèka sè ètanya'aghi mangkèn. Lah, ini mangkèn ghulâ bân sampèyan yang mulai kurang. Semoga kita mulai peduli lagi kepada ibadah anak-anak kita. Nah, Pak Sahar nèka mangkèn, ka alaikassalam ka'dinto, wah, nyonnat, èsonnat nèka. Nèka sè èkangètèk, "Dhâr salamet tang ana' ghu'-lagghu', dhâr salamet ghu'-lagghu'." Padâ bân sampèyan ana'na dhâr salamet dâri perbuatan zina. Coba na'-kana' mangkèn nèka bân lambâ', coba mon lambâ' empèyan, apa nyamana, èpabhâkalèn. Ghâruwa napa can ayah ibu, betul? Can ayana, "Bâ'na bhâkalan rowa." "Èngghi, pon." Coba mon mangkèn, "Bâ'na bhâkalan rowa." Empèyan sè ngabhâkal. Mon èpaksa, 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 pas ngoca', "Tèghâl empèyan bhâi sè akabin." Dhâddhi anapa? Gara-gara ta' endâ'. Prinsipnya apa? Bilamana rumah tangga tidak didasari cinta dan kasih sayang, maka rumah tangga itu tidak akan pernah abadi. Sia. Wa mattowa. Bhender, ghi? Empèyan mon kèng jhât ajamin cinta ghânèka bisa melanggengkan keluarga, maka tidak ada ceritanya artis akan cerai. Artis itu semuanya pasti pacaran, bânnè ghun pacaran. Tes, tes. Sanggup terros matè. Mon pas terros matè, cocok modâ ghulâ pas molè rè kamar. Ta' osa bidhâ-bidhâ pidato. Lanjut. Jadi saya ulang, mon cinta nèka bhâghus menjamin akan kelanggengan keluarga. Dhâddhi mon apacaran nèka akan menjamin kelanggengan keluarga, artis ta' kèra bâdâ sè cerai. Artis ghâruwa bânnè ghun apacaran, ghâruwa. Masa ta' ngartè jhâ' la padâ towa. Ya, arowa, wah, oh. Èngghi kan? Èngghi. Tapi ternyata banyak ndak artis itu cerai? Bânnè banyak, ngetren. Betul? Pernikahan bongkar pasang. Marè akabin, pèsa. Marè pèsa, kabin polè. Marè sanèka, pèsa polè. Marè sanèka, kabin polè. Betul, betul. Sè nèser ghulâ ka sèra, ka takdir. Akabin, iyâ. Kabin bân rèng dimma? Ya dinna. Ma' cè' semma'an? Takdir. Marè sanèka, cerai. Bâh, ma' la cerai? Takdir. Marè sanèka, kabin polè. Alasanna? Takdir. Cerai polè. Repot. Di-budina pas ngoca' takdir, takdir, takdir. Èngghi kita meyakini takdir itu ada, tapi takdir itu jangan dijadikan alasan. Padahal kita memang tidak mau untuk mempertahankan keluarga. Pas ngoca' bhusen. Lah ini loh. Nah, mangkana kaulâ bân sampèyan mulai mangkèn kènto harus mulai belajar. Belajaran apa? Kaulâ bân sampèyan nèka belajar bahwa semua yang ada di dunia ka'dinto tidak semuanya indah, tapè kaulâ bân sampèyan odi' bâdâ è alam dhunnya, bâdâ kalana senneng, bâdâ kalana sossa. Nah, pon. Lanjut. Au lil khitani. Au lil qudumi minas safari. Kita itu sunnah juga membuat makanan dan mengundang orang untuk memakan makanan yang dibuat itu ketika datang dari perjalanan jauh. Enga' orèng mangkèn sedang marak orèng-orèng umroh. Mon bilân orèng haji, mon mangkèn umroh. Anapa ma' bânnya' umroh? Karena antrian haji sakamangkèn ka'dinto Jawa Timur 35 taon. 35. Dhâddhi, empèyan daftar mangkèn ghi' sehat, berangkat stroke. 35 taon. Dhâddhi, jhâ' sakènga ada regulasi yang baru, aturan baru, bayi boleh mendaftarkan diri, daftarkan, ghu'-lagghu' 35 taon la andi' ana' buru berangkat.